jebi ga. Prvi ustaješ, dižeš pušku i prelaziš naprijed ovamo. Baviti se istinom je teška stvar. Šta je istina? Svako ima svoju istinu. To se i u filmu vidi. Nino ima svoju istinu, Čiki ima svoju istinu. I svaki drži da je njegova jedina ona koja je prava. Tako da tim stvarima uopšte nisam ni želio da se bavim. Ono čime jesam želio da se bavim, to su ljudske sudbine. To je pitanje ludila i besmisla svega koje se javlja u jednom trenutku rata. Ne, s vama ne treba uopšte govoriti. Koji vas je kurac tjerao da rasturate ovu lijepu zemlju? Je li bilo mjesta za sve? Je li bilo mjesta za sve? Mi rasturili. Vi rasturili? Pa ti nisi normalna. Pa nismo mi htjeli da se odvajamo, nego vi... Pa normalno da smo htjeli da se odvajamo kad ste vi počeli rat. Pa vi ste počeli rat, vi ste htjeli da se odvajamo. Pa vi ste počeli rat. Ko je počeo rat? Ko je počeo rat? Kad razmišljamo o filmu Ničija zemlja, razmišljamo o Beckettu. Razmišljamo o Čekajući Godoa. Razmišljamo o nemogućnosti komunikacije između ljudi. Razmišljamo o apsurdu koji je smiješan, naravno. Ja se nisam nikad u životu ismijao koliko sam se ismijao za vrijeme rata. Nikad u životu se nisam napatio koliko sam se napatio za vrijeme rata. Nikad u životu, čini mi se, nisam volio koliko sam volio i mrzio koliko sam mrzio za vrijeme rata. Uopšte sve je bilo dovedeno do krajnosti. Tako da sam i ovaj film želio da dovedem do krajnosti. Sjed tamo. I ko je ono počeo rat? Alo? Ko je ono počeo rat? Jednostavno, želio sam da napravim film o Bosni i Hercegovini, film koji je dirljiv, u isto vrijeme smiješan, jer smo mi takvi. Mi smo, čini mi se, negdje u našoj biti ljudi koji su i dirljivi i znamo biti jako smiješni i znamo biti jako zabavni. Šta je bilo? Šta je? Da vidiš sranja u Ruandi. Ti stvarno nisi normalan. To je više smijeh koji proizilazi iz neke nelagode, iz neznanja kako da se reaguje na situaciju. Da bi na kraju cijela ta priča završila jako nesretno, jer ipak rat je ozbiljna stvar i ono što se desilo u Bosni i Hercegovini je užasno. But I think it's going to take a little while. Can we approach? No, unfortunately, for security reasons, I cannot allow that. Mojim nožem da me ubiješ, je li pičkati materna? Ej, merde. Quick, Tom! Je to hvala što sam ti jutro život poštedio, a? No. Sve ću vas pobiti, svi ste isti! Šta je lešinari? A? Snimate? Safari? Malo egzotike, jeli? Ubijaju se plemena. Ja sam godinama snimao dokumentarne filmove o ratu u Bosni i Hercegovini. Stvar, svi moji filmovi jesu bili nekako na temu rata. I u jednom trenutku jednostavno sam došao do zaključka da sve ono što snimam nije dovoljno snažno i ne izražava dovoljno ono što želim da kažem o tom ratu. Onda sam jednostavno odlučio da se vratim svojoj prvoj ljubavi koji je igrani film. Napisao sam scenarij, ono što je nevjerovatno je da je u stvari do realizacije filma došlo malte nek godinu dana, evo skoro nema više ni 2 godine, film je već završen, treba da izađe za koji mjesec. Tako da je u stvari realizacija projekta je bila nevjerovatno brza. Bila je nevjerovatno brza zahvaljujući prije svega Čedomiru Kolaru, Noje Produkcioni,
onda naravno i svim ostalim producentima koji su uključili nakon toga, koji su jednostavno prepoznali i vidjeli u ideji filma nešto što je i njihova ideja. Svaki segment filma je bio popraćen ljudima koji su sve učinili da ideja koju sam ja imao da jednostavno bude realiziran na najbolji mogući način. I siguran sam da film ne bi bio dobar da nije bilo svih tih ljudi. Il soit comme ça, il joue vraiment pour lui. Oui, mais attends, alors après, quand on sera ici, j'aimerais bien l'avoir dans le profil ici. Wait. I'll come with you. Gdje ćeš ti? Idem sa njim. Ne ideš ti nigdje. Šta ću vam ja? Dok si ti ovdje, tvoji neće pucat. A lijepo bilo da ostaneš jer ti sve tako. Evo, obećam ti da neće pucat. Ne ideš nigdje. Možeš te upucat? Pucaj! Nemoj se zajebavat! No! Stop! Za mene rat u Bosni i Hercegovini nije bio rat, samo rat religija, naravno, bilo i toga. Ali to je stvarno bio rat protiv svega što je civilizovano, protiv civilizacije, to je bio urbicid, to je bilo ubijanje svega što je normalno i vrijedno. I know what you're thinking, Sergeant. It wouldn't make any difference, you know. It wouldn't change anything. Off you go. You sure you don't want me to film the trench? No. Trench is a trench. They're all the same. Taj čovjek koji ostaje da leži, u stvari ideja Bosne i Hercegovine danas, koja izgleda kao da je čitava i kao da je živa i kao da miče u stvari. Ne znam šta će se desiti sa njom mada želim da budem optimista, mada mislim da će na kraju svi ti nacionalizmi proći, da će zdrav razum prevladati, da će shvatiti napokon da Bosna može biti samo jedna iz jednog dijela i da pripada svim ljudima koji žive tamo. Jednostavno čini mi se da u ovom trenutku taj čovjek koji ostaje da leži ne predstavlja Bosnu i Hercegovinu danas. Spavaj, sine, sam te prevario, bešati se na moru kovala. Jedni kuju,